Kurian itu atta horas marita saluhna. Horas mariamuna apa nami do inanami. Napo sekulung do remaja. Nama dahoti perminggu di menuguton marhite live streaming dengan nabi. Selamat hari Minggu marhita saluhna. Ador sesa mulai acara permingkota perjulu mahita martang yang nahom. Amin. Tapuji matuhata marhite bukede nomor 24 ayat 2 buku logu nomor 50 sia. Marhite-hite gorn debata ama do gorne anak Tuhan Yesus Kristus do gorne to diperbadia anak mo pelangi do tanaon. Amin. Dialo debata do akan juga roha alai direhod do asini rohana tu akan serek maroha. Haleluya. Martang yang mahita alai Tuhan debata parkubunan satu dosan jala parasi rohana sumurung dipangidur roham nang mangulu jala martua hami sukut nungaragam dadana di bahan ho manungguli rohanami asal tadahami he Tuhan sukut di bahani paserep hami manuang rohanami mangido sian ho saleho matodim na badia itu hami asa porsea hami diasin dihorong ni roham di hami sa utang hon hami masuk aram na mga poy hami ditiki para si rohaon waing asahat hami Tuhan nguluan na pinararimi di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata marhite bukede nomor 127 ayat 3 buku logu nomor 200. Nothing more.
Patik ni debata di bingkuta sadaron ima patik palimahon satu patik pasapuluhon. Sono matana. Patik palimahon. Iko pasang apa murun atau rasmu kasamartua jala leleng manggulu di tanan lehon ni jauh pada batam niho. Patik paunopon unako mamunu. Patik papituhon unako mangalaku. Patik pawaluhon unako manako. Patik pasiahon unako olo makatidakon hata na setutu maraloho dengan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi halangan ni roham bagas ndongamu. Dang jadi halangan ni roham dengan saripin ndongamu. Mang na pesona bawa, mang na pesona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni ndongamu. Ima saatna atong rak mang dogo mahita debata lahu mangulahu patik nai. Ale tuan debata saya parugoi mahami mangulahu nabat patik mi. Amin. Puji Tuhan marhite buku de nomor 240 Mamuka sana 2 1 ayat 3 buku logu nomor 222. Tatopoti madusata nagodangi cuadopan debata martang yang mahita. Ale tuan debata nabadia jalan nabonar. Para sini roha jala partaluk ni roha jalan nabasar doho. Samar pangulahi maroham midahami. Di baheni saya sama sude dosenami. Dangarong nau pangasakon hami dukon ni asin ni roham. Hati negoran na pinatupan ni anakmu donau pangsak kami tujolom. Di bahani pasonang jala apuli mahami akan ahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabegema baga-baga ni debata tarengot tuhasan ni dosa. Alane pangalaw sotta daw uban na tertulang Kristus. Jala binahan niya jatotta daw ibana mabugang. Apetu ibana pisang-pisang perhitian niya sonangata. Jala binahan ni bugang na malum itahulala. Asang apa mar debata na digijang. Amen. Tapuji mentuhata marhite bukede nomor 715 ayat sada buku logo nomor 715. Epistil di minggu tua sadarion iman antar surat di Jeremia 2 mamukasana opat 1 ayat 10 tolu. Jeremia 2 mamukasana opat 1 ayat 10 tolu. Tatama mar soreng-soreng. Dang manada Israel diakka dengan bahasa ni debata. Tangi homa hatani Jehova hamu ale pinopar ni si Jakob. Do sude marga ni pinopar ni Israel. Boti hatani Jehovah tung aha manaso uhum cupak aka ompuna di au umbahen mandau do nasida siang au jala di huton debata naso hasea ga beso ga baiklah nasida. Jaradang didok nasida didiro Jehova namandogihon hita ruar sian tano Misir nama nurugu hita di halongonan di tano natungil jala marlobang di tano hasang jala lingkungan ni hamatean di tano naso binulus ni halak jala dang adong jolma maringat di sini. Dungi hupin Tuhan haruna asa dipangan hamu parbuena dohot gogona tanoku ga bahagian patilaku gibahen hamu. Dang didok aka malim di dia do Jehova jala dang ditada aka na mangarado ti patiki au jala marbalik do aka parmahan sianau jala aka panrirang manrangi marhite-hite bad jala dihuton nasida do aka naso margogo mangurupi. Atung topot hamu ma aka pulo ni halakitim jala tikir hamu ma disi jala suruh hamu ma tukedar pamanaton situtu jala ida hamu manangdung masa sisongoni disi. Tungdung mabangso di batana atik peso tutu di bata alai anggo bangso kuku tung dipasambar doang tunaso margogo mangurupi. Longang mahamu aka banua gijang alani jala nordit tersonggot situtu tahe ninna Tuhan Jehova. Ai dua dojela binani bangsoku aku moni hamuluan ditandiku nasida. Lau mangani di nasida sumur-sumur. Sumur akana maruang naso marisi air. Ima sahakna
Merturu akan atu mangihon hatan nebata jalan peopsa. Amin. Tapuji mahat Tuhata marhite bukede nomor 277 ayat sada do ayat 4. Yesus Tuhanku Raja Maut, asal mengihu Tuhan otakkan, dapat rohaku hingga dimai, unang bimasukna asing tusing. Yesus pasanang rohaku takdang, asa marguru Tuhan takdang. Namarhaba Santo Jesus nae, say namar tua ibadamu se, namasikan tu Jesus tutu, jalan rohana benar burju. Sonang ibana di Portibion, sonang nasabut di surga tawon. Ta tidak koma porsa otai sokon na tidak kon ni dongata sa porsaon disadok Portibion rak mahita mandok. A porsea ni debata Jehovah ido ama parkuno sa tulusan nat mo palangit do tano. A porsea Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubun si Maria nagabi-gabian sa di parbadia adoro sa bubuhan. Hiro Tuhata na tuman na bernit di pangumuan ni 100. Nama terpazal do ibana di hapun silang. Na tuwa tu benatoru dung ditanom. Namulak mangul di hari patuluhon. Amanaku surgo laun du siamun de bata Jehovah. Amanai pargogono satu dosani. Isimai bana pai mamulak sugut tu tanoon. Mangumi ala mangul do namate. A porsea di todi perbadia. Sela adong seda huria na badia. Huria atapan ni halak Kristen akan abadia. Doda sani dosa. Doda tay na mandok. Mulak mangul sugut daging ni halang mate. Doda ngondon sura sudah. Amin. Tik-ting. Hurian itu hatta tabi gema ting ni huriatta di bagasan mingguon na parjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu pa 10 sadahon dung trinitatis do topik masuadahon diri mamorsan silang jala mangihuton Yesus na paduahon pakubasion ni Padita Resort. Sadarion Minggu 22 Agustus 2022 Padita Resort HKBP Mampang Prapatan Padita Sang Hormat Banjarnahor STH MM Marhobas di HKBP MT Haryono na patuluhon Peliatujolo
Sadarion Minggu 22 Agustus 2022 Patu Pauta do Peliatu Jolo Bahetu Paktu Dukungan Dana Pensiun Pendeta HKBP. Di hari Minggu 4 September 2022 Patu Pauta do Peliatu Jolo Bahetu Pakta Tu Dukungan Kas Resort. Na paupaton pertukaran parageda se resort. Hobar tu program HKBP Resort Mampang Prapatan tahun 2022 di hari Minggu 22 Agustus 2022. Maringanan di Gereja HKBP Mampang Prapatan Ulai Hami. Hobar tu program HKBP Resort Mampang Prapatan tahun 2022 di hari Minggu 22 Agustus 2022 di Patu Pado pertukaran paragenda se Resort Mampang Prapatan di Parmingguon pukul sia 30. Palimahon Parmingguon liturgi variatif HKBP Mampang Prapatan. Pinabotohon truas HKBP Mampang Prapatan sedarion Minggu 22 Agustus 2022 pukul 10 pituip. Maringanan di Gereja HKBP Mampang Prapatan naing Patu-Paudo Parmingguon liturgi variatif. Papulung Peliatu Jolo dohita bahet tupak tu dukungan dana pensiun pendeta HKBP. Paunopon Pesta Gotilon. Pesta Puncak Gotilon ni Huriatta ima di Minggu 2 Oktober 2022 marpardomuat tusi di Patupa Panitia Gotilon 2022 do pencarian dana dalan laho mengurupi ulauni di Patupa do sadarion Minggu 22 Agustus 2022 di Patupa do Bazar Seksi Remaja. Penjualan kaos Gotilon seharga 100.000 sebanyak 20 piece per sektor. Penjualan payung sarupa 100.000 20 piece per sektor. Dohot celengan keluarga tabbani siluasian sektor. Pinabotohon tu sude ruas ni huriat HKBP Mampang Prapatan asa di bagasan hasadaun hita mangurupi manang berpartisipasi laho madukung ulau ni. Mau lihat mak. Na papituhon pertanyaan sektor. Di hari Selasa tanggal 30 Agustus 2022 masuk pukul 10 sia 30 WIB Patu Paudo pertanyaan sektor di sektor Sada di keluarga situ ABSA Lubatobing Inang Boru Hutauruk Maringanan di gedung Serbaguna. Na pawaluhon patanakon hata ni debata manang PHD. Di hari Sabtu 3 September 2022 pukul 10 pituip naing Patu Paudo PHD Remaja Maringanan di gedung Serbaguna ni sosohon matu sude remaja asariama madohoti PHDI na pasiahon parheheon na posobulung. Di hari Minggu 4 September 2022 pukul sia 30 WIB ima pesta puncak parheheon NHKBP pukul 10 pituip diuduti do Parmingguon rap dot alumni pengurus NHKBP Mampang Prapatan dot tema Bright manang Bring God's Glory Inside Out. Tolesian pudi tolesian jolo dihaliangi hodo au jala di linggom tangam modo au sian pasalmen bidu 170 sia ayat 5. Pasapuluhon sermon pangula nagok tiki. Di hari Senin 20 Agustus 2022 pukul 10 WIB Maringanan di Sopo Marpikir HKBP naing Patu Paudo sermon pangula nagok tiki distrik Walu DKI Jakarta. Pasapulu sadahon pesan manang surat sinode HKBP distrik Walu DKI Jakarta 2022. Dung sidung tiktingon jahahono do tona sinode HKBP distrik Walu DKI Jakarta tahun 2022. Pasapulu dahon ulang tahun kelahiran. Perhalado dot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata nama ulang tahun di bagasan na saminggon didok hatani debata aitaban nido diho gajang ni ari-ari dohot tahun ningolum dohot dame sian poda bidutolu ayat 2 parhe pengon terlampir akapilean hamuliateon dot nasing naso jinah di titingon taidama diharotas acara na adong dihitabe. Tona ni sinode HKBP distrik Walu DKI Jakarta
nomor Oparasop 5 garing D Walu DKI garing Walu 2022 Sijahaon di Gareja. Madapoton na pinarsangapan sude ruas dohot parhalado HKBP di distrik Walu DKI Jakarta. Marhite padita resort manang uluan ni huria di inganan nabe. Tabe madihamu di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai. Di bagasan roha moleate tu di bata ama dohot las ni roha nasian Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai. Di patupa HKBP distrik Walu DKI Jakarta do sinode distrik nani uluhon ni preses pendeta HKBP Bernard Manik MTH sinodangan ni tema marsyuru pamahamu mamorsan akan aduk-duki ima dalan mangaradoti patik ni Kristus sian Galatia onom ayat 2 dohot subtema marhite aturan dohot peraturan ni huria na dumenggan dohot sentralisasi parhepengon lamargogo HKBP pahisaton pakobasion na di era digitalisasi dengan domardalan sinode distriki hobartu protokol kesehatan ni dohotan ni 157 halak par sinode sian 177 halak ruas ni sinode distrik mamukka sian Rabu sahat Jumat tanggal 24 26 Agustus 2022 maringanan di Green Forest Hotel Bogor. Dipuka do sinode distrik di bagasan ibadah dohot marulaon nabadia jala di paujung marhite ibadah. Marhite parsuruan di sinode godang HKBP na paono 25 tahun 2020 na salpu disakapi huriat tado na ing patupahon sinode godang HKBP na paono pulonopon di hari 24 Oktober 2022 laho amandemen paupaton aturan dohot peraturan HKBP 2002 laos manotopon aturan dohot peraturan HKBP 2002 dung amandemen paupaton sipakeon di HKBP di tongos induk ni huriat tado pra konsep aturan dohot peraturan ni HKBP 2022 amandemen paupaton sitaringotan ni resort di rapot resort dohot sitaringotan ni distrik di sinode distrik aka usul nasian hasil rapot resort dikompilasi distrik laho ditaringoti di sinode distrik laho mabuat haputusan gabe usulan sibuanon ni distrik di sinode godang HKBP nanaing roon marsitutu do parsinode manaringoti prakonsep aturan dohot peraturan ni HKBP 2002 amandemen paupaton dohot usul-usul sian ganuk resort naung dikompilasi panitia sinode distrik tongod di sinode distrik dipasahap tim kaji sentralisasi keuangan HKBP do sosialisasi program sentralisasi keuangan HKBP ima sada program ne baru natar surat di prakonsep aturan dohot peraturan ni HKBP 2002 amandemen paupaton laho mabuat akah putusan sinode distrik dipatupa do rapot kelompok dohot rapot pleno akan naung ditotopon di rapot pleno lau sido usul sibanon di distrik tu sinode godang nanaing roon satolop do par sinode majakon program sentralisasi parhepengon ni HKBP naung diatur hon di prakonsep aturan dohot peraturan di HKBP 2002 amandemen paupaton jala direkomendasihon sinode distrik tado asa dipabakit iduk ni huriata sada tim laho manakasi aka perangkat narikot di teknis pelaksanaan program sentralisasi parhepengon HKBP udut tusi di patupa sinode distrik do pamiliton tu 10 sada halak utusan sinode godang walu halak sian padita tolu halak naso padita manggohi utusan sinode godang secara proporsional sian distrikta disialani aka mutasi pakubasion ni huria dohot aka ulaon tatangnya koma asa akan terpilit ngargugu mangula ulonna laos di sinode distrik do dijakon buktu sipatudu haret tahun di pakubasion manang panduan keseragaman pelayanan siulahonot di distrik hobartu haputusan ni rapot pendita HKBP distrik Walu DKI Jakarta na di bulan Juli 2020 sada na salpu songonima tonani sinode distrik hupasat hami matuhamu saluhudna tatangyak koma asa tulus berdalan dohot dengan sinode godang HKBP nanaing ro nang nasa haputusan naung ditotopon di tonga-tongani distrikta asa mapuan hamajuon transformasi dohot las niroha tu sandok huriana di distrik
Walu DKI Jakarta di era digitalisasi. Sai diramoti Kristus Mahuriana, sahat rodi ari harorona di ari Parpudi. Bogor 26 Agustus 2022, tabe mardonga tangyang atas Guarni Sinode Parsinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, tertanda tangan Pendeta Bernard Manik MTH. Soni matiting ni huriat tadi bagasan na seminggon, tuhat tama mamasu-masu. Tapasada ma rohata martangyang mahita. Ale di bata Jehova na marhabangsa di banua gijang. Hupuji hupasangap pami maho ale Tuhan. Huhut rohami mangalopit tangan madok mauliate tujulum. Di parhatopot rohanami do Tuhan. Holan ala asini do hamdo. Bui hami marpungu. Mamuji pasangap poko marhiti-hiti parminggon nami di bagasan sadarion di Huria HKBP Mampang Prapatanon. Tuhan mangidu hami. Dia kana masa di Huria nami di bagasan nasaminggon tuhodo pasahaton nami. Asa todim di purbadiai. Natotong madongani hami mangajari hami di saluhut na siulon nami. Asa boy hupatupahami di bagasan las niroha dohot marujung di bagasan hadingganon. Mangidodo hami Tuhan nang dia kaparmingguan pariatip naneng patupaon ni huriam pasahaton nami matutangami Tuhan. Pasu-pasu sudi pangaradeon niaka na mendukung ulau ni suang soni para geda do akan nama buat parhubason di parmingguan pariatipi. Nabui doi Tuhan nagabe manunggul-nungguli akarus nami na makilala na duminggan di parminggon pariatip nang pesta gotilon na nang patupaw ni huriam tuhoro Tuhan pasaton nami tuhi Tuhan rohani ruas nasa diboto nasida manaddahami di gudang niya sini roham nang di pasato tuhami jalahu boto hami makamoliatehon atong tuho mali Tuhan upasahat tami pertanggangan sektor na masa di sektor sada suang songoni patanakon hatani di bata naneng masa di huriamon suang songoni ali Tuhan nang akaparheheon na posobulung pasahaton nami matuho Tuhan sermon pangula na guptik kinaneng pamasaon na di sopong marpikir ali Tuhan dangadong na tarula hami iya so mardonga toko mardomu Tuhan tuha putusan ni nabinuat ni Parsinode Distrik naneng buanon nasida tu sinode godang pos dorohanami Tuhan hodo namadohoti Parsinode jala di bagasan hodo dapat nasida haputusan makilala dohami Tuhan porlu ni perubahan ni aturan peraturan jala pos dorohanami Tuhan makorhon tunadinggan ma saluhut na haputusan nasidai atau ngali Tuhan mangido mahami tuho martangia kami tu adopi memi Tuhan di na tua-tua na tumua sian hami narap dohot hami manang nado sian hami tuho mahu pasat tami ali Tuhan daging dohot to di nasida leon nasida marahi pason leon nasida las niroha Tuhan asabu irap hami makalasson pasu-pasumi Tuhan atong sian namet-met sihat tu nama gudang Tuhan na di Huria HKBP Mampang Resort Mampang Prapatanon hupasahat tami matuho Tuhan daging dohot to dinami nang hatam na naing patubegehenon ni inang padita nami mangido hami Tuhan rajai ate-ate dohot pikiran nami marhite to demi asa tarjalo hami boy huatu si hami di bagasan toddi boy mangula marparbue di ngulu nami huboto hami do Tuhan pardosa do hami mangido hami parjulu hami urasi Tuhan di perdosaon nami asa buiro pe hami gabe pangabahan ni pasu-pasum holan mangasahon karya namu Yesus Kristus mangalopit tanga kami mangido tu adu pami Tuhan jalo ma tangiang elele nami mauliate madiho Tuhan amin.
Tapuji Matuhata, Marhite Bukede, nomor 242, Asada doa 2, Rasta Papuma, pilihan kantong sada A, sada B. Damini debatana sumurung sian salut roha, ima mangaramoti akka teate do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Saloma dihita saluhutna damang dainang,
alana baru dope hami uson mar jamita songon istilah namandok, tak kenal maka tak sayang, kenal maka sayang. Patandon hami ma diri nami damang dainang nahulungi hami. Ia hami na margoar Pandita Henny Mariani Borus Tanggang. Dainang Pangitubu Boru Sinaga Molo Amata Manulang dihami tolu dakdana dua bawa sada boru. Molo hami sonarion martugas di Huria HKBP Resort Saroha Distrik Saplopat Tebing Tinggi Deli Sumatera Utara. Jadi di hita di son molohami dot amang Pandita Resort sang hormat Banjarnahor rapat dohami ditiki kuliah di tahun 90 sada di STT Pematang Siantar. Songonima perkenalan di hita damang dainang. Turpuk jamita di Mingguta sadarion imana tersurat di Matius 10 ayat 20 sada rodi ayat 20 songonon mah atana. Olat nima di patorang Yesus tuaka sisianna naikon laudo ibana tu Jerusalem manao na porsuk sian akka situan ni natorop sian situan ni malim nang sian si boto surat pe polaikon mate ibana bunuon jala penguluan di ari patuluhon dungi di arahon si Petrus ma ibana di saritai ma ninnado asini rohani debata di ho Tuhan unang ma songgopi tuho alai umusor ma anggo ibana mandok tu si Petrus lao maneho bolis gasip doho diau aidang di parwahon ho akka na di debata akka na di jolmado dungi didok Yesus ma tuaka sisianna nasa nagiot manghuton au di soadohon ma dirina di porsan ma silang natuibana di huton ma au ay naneng paluhon hosana magagohosado alay na aguan hosa ala ni au ido na jupangan ay ahama at tong gunana di jolma ng liat tibion di omo anggo magodo tondina ahama tarlehon jolma do tondina ahama tarlehon jolma bain tobus ni tondina ay na Roma sogod anak ni jolmai di bagasan asa ngapon ni amana rap dohot akka suru-suruan na dungi balosonon na matuganup hobar tunanilana si tutudo na hudokon tuhamu dang na mangay hamatean anggo debasian akka na jongjong dison so jolo di ida ro anak ni jolmai di bagasan hara jaonna ima sahatna dihita damang dainang di bagasan turpukon takas do didok tuaka halak na persea ikon adong do pengorbanan dinalao manghuton Tuhan Yesus ragam si taonon tantangan na taadopi di tonga-tonga ni nguluta damang dainang dinalao manghuton Tuhan Yesus alay adong do dihita prinsip mengikut Tuhan Yesus adalah keputusanku ima ditiki dakdanak wingot do lagu sekolah minggu didok mengikut Yesus adalah keputusanku dang alana sian oputta manang sian natorasta hita gabe
pengikut Tuhan Yesus. Alai takas do taboto buasa olo hita mengikut Tuhan Yesus, ala takas do disi adong jaminan keselamatan di bagasan Yesus Kristus. Jala takas do taboto dina lao diparsilang Tuhan Yesus ima mangadopi si taono. Dungi diparsilakon, dungi mate laos ehema mangleon inganan tuaka halak na porseha. Jadi nunga pasti dihita amang inang tungpe borat si taonon mangadopi lao manghuton Tuhan Yesus songon di bagasan topik mingguta masadaon diring mamorsan silang. Jadi borak do sasitong na molo manghuton Tuhan Yesus. Ikon mampu do hita amang inang manaluhon hagiot na adong di Portibion. Salah satu contoh taida di tonga-tonga di nguluta laho maswadon diri mamorsan silang ima di perdalanan di nguluta taringot tu pengampunan. Molo tapake secara hagiot ni daging amang inang dendam jut masa di tongan ni nguluta. Jut suara ni simbolis mandok tu hita ikon masama di tonga-tonga ni nguluta ima homo ni lupus. Manusia menjadi serigala bagi sesamanya. Buasa mampu jolma amang inang di tonga-tonga ni ngulut tahun taida pembunuhan. Hape takas do didok di patik panopon unako mamunu. Jala tahatindakon negara kesatuan Republik Indonesia ima di bagasan Pancasila. Alay tabereng mamang inang kenyataan na nunga mate panggoran ni roha sunedesis suara hati ala nunga dipengaruhi si bolis songon Tuhan Yesus tu si Petrus lau maho bolis hape kenyataan na molo hita makata itu dongan amang inang tadok do anak ni dibata doau anak Tuhan aku alay molo idok kondongan anak ni si bolis doho termuruk do hita mang inang bahkan muruk hita molo didok dang maradat daripada naso maragama hape kenyataan na tabereng mah hari Minggu mah dipake jol masonarion hari mamake pesta manang adat alani idi hita amang inang molo manuhu silang tungpe borat alay ikon taingot ma nunga parjolo Tuhan Yesus manuhu silang. Ido makana akana mareda akana mariboto jok do dang parduli di tonga-tonga ni nguluna holong nasian Tuhan Yesus. Alana seadong do hukum balas dendam. Onadong do kisah nyata amang inang adong ma pertandingan Qur'an. HP peserta disi adong ma namambaen jutni rohana namargoar si maringan. Bertanding ma punguan Qur'an maun. Alay saya diingot dongan naon ma jutian rohana tu namargoar si maringan. Pertandingan kor ima sian bukene nomor 437. Mertanding ma punguan kor amai. Alay peserta disi adong nomor goar dongan na si maringan na mambayan jutni rohana. Pas ma laguna 437. Tung namu baru haku dibahain tuhaki. Tung Yesus diau
dung Yesus diau dung ringat di tung nasonak doau dung tung Yesus Allah dung Yesus diau say terus molo adong na margoar si maringan dang mampu ibana manjo si maringan diulangi mo say tung namu baro aku dibantu aki dung Yesus diau say terus molo adong na margoar si maringan dang mampu ibana dung Yesus maringan pokoknya terus marlabatan amang inang dang mampu ibana lao mengampuni na margoar si maringan ala disido goar ni si maringan say taringot ibana na mambahin jud ni rohana alan idi tamang inang balas dendamon salah satu ima ulaon ni si Bolis songon Tuhan Yesus nakinto si Petrus lama ho Bolis hita pe songon namasa di tonga-tonga ninggulu taon hacitian rohata molo say taingot na mambahin jud ni roha tu hita dang mampu hita amang inang hape molo pinikiran ima silang mamorsan silang swadahon diri lapatan na tungpe macay borat si taonon tadopi amang inang alay ikon radido hita manuhu silangi buasa ikon radido hita amang inang ala molo mengikut Tuhan Yesus ikon godang do hita mengala salah satu contoh di tonga-tonga ni hita lakbatak na mandok somba marula-hula elek marboru manat mardongat tubuh godangan do jolma posisi di hula-hula posisi di boru borat posisi di dongat tubuh tungpe aleng godang do hala posisi sangap ala mungkin sian uputan na jolo tangyang ni hula-hulai satonga sian langit so naka ala amang tungpe status dita hula-hula kana burjuda adong disan status hula-hula ledek ke marbinggu dang diboto martangiang alay sa edokon aw hula-hulam somba marula-hula hape mana pe tu boruda dang mangele Roma borunan mandok tu hula-hula na sa dirpi hodo hola kodo na hula-hula aw pe disantong do hula-hula adong do ama pardomuan na dang adong ala menganggap posisi hula-hula do lapatan namang inang posisi hula-hula manang boru manang donga tubuh denggando saluhutna molo adong di bagasan holong nasian Tuhan Yesus ido di bagasan pardalanan ninguluta amang inang ala godang do nata adopi di tonga-tonga ningulutahon ragam tantangan taringot na manuhu silang dungi tadopi museng tantangan na manuhu silangon adong do salah satu contoh amang inang ima taringot na lao mardatu hape datu lapatan na dang tutu alay godang do hala di parhatutu hagogoon datu di tonga-tonga ni nguluna marsait dang malu sian dokter lautusan ujung na dihapor seima datu ima silang dihita amang inang molo talului holan Tuhan Yesus jadi unang hita porsia tu datu amang inang dang na manglehon jaminan haluaon molo porsia hita di bagasan datu alay kung porsia mahita di bagasan Tuhan Yesus tungpe borat si taonon damang dainang di pardalanan ning ulutang alay sa taingot manuhu silang ikon taingot pakop-kopo ni Tuhan Yesus
tuhita asa boy do hita amang inang mardalan di bagasan lasni roha. Apalagi zaman nungalam maju, alay tantangan di tonga-tonga ninguluta tarigot na manu silang borat. Ido makana sa jojot molo makatay antara ina tu ina di dokma. Eda naso di botohodo jud di rohakku di bayan edaki sampai mate mangido tolong nunga marul labadia. Di joma edana, joma edaki. Neng borhat doau manadikon portibion. Danguluau, lok songodi, danguluau, hacitian, hacit. Toho doa mang inang, harga diri godang do bertahan di setiap manusia. Alai harga boras boido naik turun, alai harga diri hot digijak. Coba mang inang, saya ingot do nama benjuk ni roha, tuhita sampai mate dangulu mardami. HP di guari do ibana opung dame. HP pangalahon na nagsidame. Parbeda si bolhut si bola huta. Ido na jujut tamasa amang inang. Ay di guari do hita. Lahir poputa asa si buan dame au si dame ma. Adong dison nguna margawar si dame opung dame nai dame martua ma. Dungi asa songo na bonar dibayin ma opung bonar. Asa bonar, HP dang bonar. Pargabus. Gudang do amang goar dang sarupa dohot pangalahon. Ima. Beta ma, taida mangamate edatta. Tong do dang ngulu sampai mardomu di tano rara. Ujung naha. Bisa detikki songona menyesal do ibana. Los di ujung na dingo ibana ma. Malapatan namang inang, terlambat sudah kau datang. Tue data manang tu isema. Dihita mang inang, borat do memang manuhu silangi. Borat. Alay unang didok, on portibi do pe. Sahali makatay portibi do pe. Inna. Ay takas do taboto portibi do pe hita mang inang. Alay taingot ma. Mangulu di bagasan ha portibion, molo olo mengala, olo mengampuni, olo manuhu silang di sido na digawari rumahku adalah istanaku, duniaku adalah sorgaku. Jadi unang bertahan di tempat amang inang ay suami istri pe najujotan si patadang mas makulingan sampai mate pe inatana dang diida mata. Jadi mencari kok damang dainang molo-olo hamu marende na hudo parjulo maamada alay dibereng ma inatana unang dibereng inatani halak mardosa. On madian di Honda, olong mituho, sai sahat sahur matua. Di damada inatana damang, molo adong inatana sadarion martua ma molo dang adong ala dialap Tuhan, ya artangyang ma. Dain adamang hamu ma parjolo, mangindehon alay di ida da molo adong inatana. Unang dibereng inatani halak mardosa. Olong mituho, sai sahat sahur matua. Ayo amang sada dua tolu. Endehon mamang, ido. Molo adong inatana dibereng ma. Ay martua do, molo sadarion suami istri rapak marbinggu. Mula gereja non lama hobolis inna Tuhan Yesus tu Petrus. Tu amat tapenon molo mula dang dilopay dahan ala nama lupa mencek tor unang darah tinggi damang dokon ma inata lama hobolis inna da tu amat ta molo lupa manglopay dahan do nasingna. Ayo amang, holong mitu ho sai sahat sahur matua. Ayo dida ma inatana. Sada diendihon ma. Sada dua tolu. Berarti godang dona somar minggu. Aka ama na marende martua ma. Aka inata ma dida ma da matana. Holong mitu ho sai sahat sahur matua. Ayo sada dua tolu. Dida ma. Tong dodang marbinggo matana, alang nga godang namonding. Nga godang son inang na mabal. Daw, tu dia do mata. Buasa dang diida, berarti dang marbinggo matana. Ay, sudahlah. Lapatan na amang inang
godang do suami istri on dendam. Adong do hubereng kasus ada ina. Dung mate amatana mo do inangi. Tikina mangulu marniang. Ido on sada kasus do inang na hubereng ay ditiki mangulu amatta inangon marniak kian marniang. Saya curhat mainangon tuau, saya udokon sabar ma. Mate mamatay tormok do inangi. Berarti kesimpulannya adong do dendam antara suami istri. Alana amata naon kejam. Dakolan kejam, olo memukul. Sampai marniang, mate ma amata mok ma inang. Hima naparjolo kasus. Napaduahon adong do hubereng son amang hamu aka manabur juda mangda. Amen. Kurang gugu do pe. Amen. Ido aka manabur ju adong disan juka do amatana. Disanda mangda. Ay mate ma inatay. Boto da mataon kejapian. Alana ro neng masuk tu jabuna di pitu satabi aka kebun binatang ma digowari. Kejam nai si pina dari pudi ma digowari. Si pina tang pina panduinata. Pina di pagajang ma. Didok matu inatana si pina. Ay makan hati do inangi. Ujung na mate ma inangi. Di sido amatay pas di siyaw. Saya mengandungi. Inang bersama. Namalo namaton. Di bagasor aku. Sanduara. Nagudangan songon di sondang mamangda. Nahudok tu hita mang inang. Manu silang na parjolo di tonga-tonga ni keluarga. Borat do si tahun nun. Daku bawa to isi nasala amata do manang inata. Alana dong do amata na merasa tikos. Na merasa terus ganteng. Apa nga betua tong do. Ganteng. Dang lomorhan na mereng inata. Ay hape tiki nunga di pasada di bagasan holong nasian Tuhani dang boy sirang iya so sinirang ni hamatian. Alay terus ma ama manang ina dendam di tonga-tonga ni keluarga. Nahudok tu hita mang inang mardosa do molo ditiki na mangulu adong do inatana alay inatani hala do dipuji-puji. Nga bagakyan inangi nga rambut diri bonding ikut senam ikut dia alay dakya dipuji mata dipuji inatana dakya molo ahape ama pak nga baga kau nga songon nahay manakan alay ro malus na manang ahape dipakeho tong do dakyaho masuk TV inna toh de memang dakya masuk TV alay pujiani ikon dipuji ditiki na mangulu ay molo nu nga mate dang pola dipuji ay jojo do huberek songoni nga mate dipuji-puji inaruh aku sandiwara do songoni na manguluon. Jadi dihita mang inang ima silangi silang di tonga-tonga ni keluarga boratian salah satu contoh suami istri mah dang boy mangulu di bagasan holong sampai ajal menjemput ima silangi amang inang ay molotung pematua alana perubahan umur ya maklum mahita alay dipuji mah alay sabalikna adong do hubereng kakek nenek sampai matua pe tongdo holong suami istri sampai matua lapatan na amang inang silang na taadopik kuncina adong do dirhatta do amang inang manak ahape borat na manuhu silangi ikon mampu do hita sampai di perdalanan ninguluta amang inang ido makana molota bereng akahalak na mampu manu silang bohinai uli adong do hala dang mampu manu silang dang sesuai umur dohon usia matua boros bohi inajol maima alanaha dendam tuaka donganna dendam tu edana pe dendam mana pe dendam imana parjolo paduahon amang inang pada umumna molo halak dang mampu mangulahon mengala mangulahon holong ya nga molo tasukun pe dokter pada umumna hatop do ro parsahiton jadi molo halak na godang curiga tudongan na molo halak na hatop menyimpan dendam molo halak na soboy menjalo kekurangan suami manang istri manang kekurangan ni dongan na
bahaya. Waspadalah, waspadalah. Di tengah-tengah ningguluta. Jadi kunci amang inang adong di hati kita. Di mana? Di hati. Ido makana molo tikiau mengajar sekolah minggu. Saya udok do. Yesus angkat dosaku dan buang ke laut. Biur, buang ke laut. Biur, buang amang inang. Persoalan na adong di tengah-tengah ningguluta. Di balokon may. Dungi pasaat matu Tuhan. Unang pola adong. Ikosongonon maaw, ikosongonon. Saya dendam, sehari-hari mate dong aki ini mana. HP perjulu dia mana mate. Coba mang inang. Allah hati, mindset, pola pikirnya tidak berjalan di dalam terang Tuhan Yesus. Ima manuhu silangnya amang inang. Manuhu silang, ya. Pitor tarida do amang inang. Sian pangalahona di tonga-tonga perdalanan ning guluna. Pitor tarida do. Jala bohina pe amang inang tor tarida do. Ida hita maka dongata. Molo pitor las roh hatta mamereng bohini dongan. Adong do di sinar Tuhan Yesus. Hati muncul. Coba tabereng ma siap pudi senjolo amang inang. Alana godang do hubereng marbinggu jolma pajupang. Eda dang marbinggu ho. Hubereng do ho marbinggu di dia. Ho di jolo au di pudi. Ale tabereng mamang. Jala tendion ma. Kulihat di wajahmu kemuliaan Raja. Ku kasihi kau dengan kasih Tuhan. Tadok mamang inang. Ayo. Taida ma. Alana sangat disayangkan molo rapak hitam berminggu alai dang marsitandaan. Ayo amang inang. Kulihat di wajahmu. Ayo sada molo adong na mutung na murhing digotil dah, digotil. Dah, molo adong bereng mabohina. Tung pe mamakai masker tor tarida doi godang beban. Ido tarida doi. Coba molo bohina dang marende malang manang bohina go paru kilot digotil dah asa di bote mana. Oh sakit. Dah, sada dua tolu. Kulihat ay dia do muliaan Raja, ku kasihi kau dengan ido. Molo dang marende gotil ma, ngadong manggotil ido digotil ma. Berarti dia punya beban, punya banyak masalah. Beban, masalah amang inang serahkan sama Tuhan. Unang marisuang rohita tu gereja, alai tong dong beban. Tinggalkan amang inang, serahkan semuanya. Unang pola ganggu. Ay songo kami masian sian Medan marpesawat Citylink manang marpesawat Lion godang do di bagasani na hubida bohina ganggu alana ro aka pramugari bapak ibu bah sotung mati hanun kami di laut inna kan nomor lapatan amang inang serahkan sama Tuhan. Ay kan pada umumnya molohala berpesawat tong do buti-buti di ida laut bah sotung mati kami. Sa sitong namang inang, hidup kita sudah ada yang mengatur. Mau kita jadi orang kaya, sudah diatur Tuhan. Mau kita panjang umur, sudah diatur Tuhan. Alai, ingat, ingat, ingat. Jangan lakukan dosa. Alana dosa adalah perbuatan simbolis. Jok do simbolis laho mambain guga pikiran di hita. Alani di bagasan sadarion amang inang tuhuk ma silang nasian Tuhan Yesus. Alani molo mampu hita manuhu silang na parjolo awali hidup dengan happy and sukacita. Semangat, gembira. Karena hati yang gembira adalah obat. Jadi molo dungo hita mang inang, dungo hita martangiang tadok matu Tuhani. Tuhan berikan aku hati yang gembira. Tuhan berikan aku berkat. Molotung peadong cita-cita harapan yang harus kita tempuh ikon porsiado hita amang inang. Tuhan menyertai kita. Jadi ikon adong do sukacita semangat dalam hidup ini. Ido makana molo hita mamereng namar said unang langsung tado amang sabar maho tokinay mate ma. Aladong do songon ni penyakit ni apala abauku inna. Jangan amang inang, jangan sempat sian pamangata keluar kalimat yang tidak pernah membangun. Berikan semangat molotung pe
posa sait ni dongatta manang keluargatta unang kaluar sian pamangatta. Ala ikon adong do hata semangat semangat semangat. Lapatan na hidup bukan kita yang mengatur. Jadi adong do jol masih patah makatai dang diboto. Ngama tua le dang diboto. Sabar mahodai dah amata satu kinai mati bayi. Jadi dang adong pengharapan, penghiburan enggak ada. Jadi dang namanu silang ya amang inang. Koreksi madirita. Ai molo lau hita kan jojo do marsormin. Ta sormin do bohita ulido manang biasa-biasa. Ya. Nang songoni pangalahot tamang inang ikut ta sormin do. Apakah kita sudah membuat dongatta gabe berkat manang mambain dongatta gabe lam susah. Jadi amang inang mahnu silang itu tantangan bagi orang-orang yang mau melakukan kehendak Tuhan Yesus. Parpudi ta tutup ma dohot ende o nomor 157 amang inang. Ta buka main deta nomor adong mambone buka ende. Onom siap itu. O nomor 157. Ayat sada dot ayat opat. Nomor 157. Sonang rohaki say oras dalam martua dasana hinokobi angkatangi utonaku Yesus napalua usabinya uluaku alani martua. Ayat 4. Aku dihadapannya say patau makiruan sumut binangi doi untuk utonaku Yesus napalua sampino uluaku arani martua. Amin. Martang yang mahita. Puji-pujian dot hasangapon di oleh Tuhan. Mari tehiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asini roha dohot dengan nibasa natoktong na mangitihut di perdalanan di ngulu nami siganupari. Tarlumobi di bagasan sadarion. Di igilho tuhami ali Tuhan ima asa tuk dohami maswadon diri dohot mamorsan silang di perdalanan di ngulu nami. Ale Tuhan debata par bisuki par gugui mahami jalalehon madihami ale Tuhan haporsiaw na tugu asa tuk hami ale Tuhan mamorsan silang ni Kristus tarlumobi di perdalanan ni ngulu nami siganupari. Pos dorhana nami ale Tuhan hodo raja jalasi palua di bagasan ngulu nami. Alani ale Tuhan mian maho di bagasan rohana mibe. Tarlumobi di sude ruas nami dohot parlado nami ima di huria KBP Mampang Prapatan. Ale Tuhan ho manatoktong na mandongani nasida tarlumobi le Tuhan pasupasuma naniula nasida tambai ma rejeki asa toktong di bagasan
hai pason dot las ni roha. Pos roha nami li Tuhan. Nang disude ya nakoni ruas nami pe na di bagasan pendidikan. Tambai ma ali Tuhan hapistaran. Mulia tema dole Tuhan asima roham. Tangyun matang yang nami holan maritehiti anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita damang dainang sian bukre nomor 610 ayat sada dot udutna las papungu pelean paduahon.
Upasaat ma peleta tuado pani debata martang yang mahita. Ali debata amanami na dweno gitjang hodo haroro ni saluhut silihon leo na denggan do nasa ulibasa na malutus. Upasaat hami masyanan ni leon mi hami pele nami tuho. Sa jalo may gabi uap nutus di jolom. Paso-paso may jala ramoti asa operasi yang hami peleanot patiburhon harajawan mo tangotongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marhanami marite-hite tondim asalam tanda hami gudang ni silalon mi tuhami asalam girgir hami mandok mulyate tuho marite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di banwa gitjang, say pinarbadia maaguarmu, say Roma harajonmu, say saut malam ni roham di banu tongaon songon na di banwa gitjang, lehon matu kami saderion ang luan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa di dongan namar dosa tu hami, unak kami togen tu pangjunan, palua mahami sian pangagu. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disendakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana mida ho, didopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasar madamena tutondim. Amin. Jesus